Массо а агӀор нах бу. Орцах бу. И вуй. Вуй, хьакхаьчча. Так. Мовсар хьакхаьчча. Мовсар хьакхаьчча. وعليكم السلام. Заурбек, давай. يعني مرزي سدالي مع زوربيك. Очередь. Ассаламу алейкум. Очередь. Мне только спросить. Здорово. Так, очередь так очередь, видите? وعليكم السلام. А, Муслим, а вы? Да ладно. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала эзар балехь ваьлла. Мовсар. Дала эзар балехь ваьлла. Дала эзар балехь ваьлла. Шу новкъа Ӏадаьхкина, кӀаддалла ду вай, хьалдахка А? Детали белгӀар схьа детали. Цу машина чу. Дела, цуьнан тахана машинаш дукха ю моьттуш ву со ша. О площадь, любой машина ухе. Мусбе, цхьа ши дош ша алан просто нахе. Делан, цхьа кхаьччи. ХӀума эр ду, ша дерг халкъ гуш ду кхуьнан, сагатдеш ду кхуьнан, валлахӀи. Ша верг республика мел верг, вай паччахь уггар хьалха ду, цо елла ду, хаза. Делимханов Адам, Олдинов Апти, Дагаев Ахьмад, Мусаев Мурад полностью участие еш, но нах хаза несан дукха нах осал деш. Бийцина вери вахса, ша дала халкъ гуш ду шуна. ХӀокхера доӀанаш царна дона, хилла хӀума ду кхидӀа, кхин цхьа а дона бахьана дацара кху цуман ду. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда массарна. Амин, амин, амин. Турпал. Дела реза хуьлда. Валлахи, Дела реза хуьлда. Надеюсь, начинание, как говорится. Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀара адам Дала диканехь волуш кхетар ду, ва дика мел вани диканца кхачам хуьлуш бу. ХӀара хӀун хьал ду хьуна аьлча, тахана халкъ доӀанаш шай, вай куьйгалхой, муха эр ду хьуна, тандеме хилча хуьлуш ду, результат йоккха. Иштта куттура вай цхьаьна хилчхьана, вай вовшийн доху кхеташ хилчхьана, вай доӀан жоп луш хьалха ду муьтӀахь, халкъана муьтӀахь. Вай куьйгалхой болуш, куьйгалхой муьтӀахь, вай халкъ болуш, кху бертахь хилчхьана, хӀун далур ду вай, вай хууш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла. Марха баттахь Делера совгӀат вар вай массарна хилар. Реально сейчас принципиальный момент, грубо говоря, это защита прав чеченцев против бесправия, конкретно, в одном лице это. А? Тахана тхуна дукха хӀуманна, дукха адаме ойла ян хьан балхо. Хьанна тӀе хӀоттийш йолуш дуй, хӀума дуй. Дехьа долуш долу хӀума шен, им са чохь дац, юьстах валий, шоьций хаьий хьуна дукха хӀуманна, хьанна тӀе хӀоттийш йолуш хӀума ду. Хьо масал ду хьуна дукха адаман дика чӀагӀо масал ду хьуна. Дала дика иза бекхам бойла, ахьа уьш кхин ду хьуна масал. Оцу вистхилар ву, оцу кестнахь хӀун ду хьуна аьлча, хьан цхьа дош галдаьлла ду. Дош дац, цхьа хӀума хьалоций, и хьийзош дац, и хьийзош, и элира, хӀара элира. Шен Ӏамале тера хуьлу зонанашкахь хуьлу-кх и цхьа дешдер лаца гӀерташ. Иза хьала ву-кх цаьргахь дерг. Просто соц канал тӀе йолура йо, нахе, иштта хьуна дукха нах буй. Валлахи, Нурхьан, Дела. Даггара, даггара, валлахи, Нурхьан, вай паччахьан ма бахас, Демилханов ма бахас, Алаудинов Аптица дӀавеана хьийзина волу Мусаев, ну, адвокатан. Вай нохчийн къоман, де массарна Дела реза хила лууш ду-кх суна. ДоӀанаш дина долу, доӀанаш ара ца ваьккхинехь, кхин а чуьра ара вала. Церан чу волу бахьана дацара, ну, цига чу ваханарг ара валийча вац, доӀанаш дина долу гӀо ара веана ду-кх со чуьра. Дала ара веана ду-кх со чуьра. Дела реза хила массарна.